Pernah nggak kamu bertanya-tanya, kenapa kucing suka mendengkur saat kita elus atau saat mereka santai? Ternyata suara dengkuran itu bukan cuma tanda kucing bahagia loh. Saat kucing mendengkur, otot-otot di tenggorokannya bergetar dengan cepat, sekitar 25-150 kali per detik. Getaran inilah yang menghasilkan suara. Biasanya kucing mendengkur karena merasa aman, nyaman, dan tenang. Tapi menariknya, mereka juga bisa mendengkur saat sakit atau stres sebagai cara alami untuk menenangkan diri dan mempercepat penyembuhan tubuhnya. Jadi kalau kucingmu mendengkur, itu bisa berarti dia sedang bahagia atau sedang berusaha memulihkan diri. Keren banget kan, suara lembut yang ternyata punya kekuatan penyembuhan alami.